Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to the official signing ceremony. Today, at the conclusion of the 7th session of Pakistan-Turkey High-Level Strategic Cooperation Council, a joint declaration will be signed by the two leaders. Moreover, 24 signed documents will be exchanged between the two sides. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Resmi imza törenine hoş geldiniz. Bugün Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 7. toplantısı neticesinde kabul edilen ortak bildiri liderlerimiz tarafından imzalanacak olup ilaveten taraflar arasında 24 imzalı belge teati edilecektir. May I now request the Honorable President of the Republic of Turkey, His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, and the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Mr. Mohammad Shehbaz Sharif, to sign the joint declaration titled Further Deepening, Diversifying and Institutionalizing the Strategic Partnership between Pakistan and Turkey. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Muhammed Shehbaz Sharif'in Türkiye ve Pakistan arasındaki stratejik ortaklığın derinleştirilmesi, çeşitlendirilmesi ve kurumsallaştırılması başlıklı ortak bildiri imzalamalarını arz ederim. Exchange. Now, 24 agreements, protocols, declarations, and MOUs will be exchanged. Şimdi 24 anlaşma, protokol, beyanname ve mutabakat zaptı teati edilecektir. May I now request Mr. Khwaja Mohammad Asif, Minister of Defense of Pakistan, and Mr. Yashar Guler, Minister of Defense of Turkey, for exchange of 3 documents. MOU on exchange of military and civil personnel for social and cultural purposes, MOU on cooperation in Air Force electronic warfare, and protocol on training and cooperation in the field of military health. Şimdi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i ve Pakistan Savunma Bakanı Havaji Asif'i toplam 3 belgenin teatisine davet ediyorum. Birinci belge, askeri ve sivil personelin sosyal ve kültürel amaçlı mübadelesi ilişkin protokol. İkinci belge, hava kuvvetleri elektronik harp işbirliğine ilişkin mutabakat muhtırası. Üçüncü belge, askeri sağlık alanında eğitim ve işbirliği protokolü. May I now invite Sardar Awais Ahmed Khan Laghari, Minister for Energy of Pakistan, and Mr. Alp Arsalan Bayraktar, Minister of Energy and Natural Resources of Turkey, for exchange of 3 documents. Protocol to amend the agreement on cooperation in the field of hydrocarbons, MOU on cooperation in the field of energy transition, and an MOU on cooperation in the field of mining.
Şimdi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Alparslan Bayraktar'ı ve Enerji Bakanı, Pakistan Enerji Bakanı Serdar Avais Ahmet Khan Legari'yi toplam 3 belgeyi teat etmeye davet ediyorum. İlk olarak hidrokarbonlar alanında işbirliğine ilişkin anlaşmanın değiştirilmesine ilişkin protokol. İkinci olarak enerji dönüşümü alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. Üçüncü olarak madencilik alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. May I now invite Mr. Jam Kamal Khan, Minister of Commerce of Pakistan, and Mr. Omar Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of two documents: joint ministerial statement on the intent to upgrade the trade in goods agreement and an MOU on digitalization of the verification of origin certificates used in trade. Şimdi Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'ı ve Pakistan Ticaret Bakanı Jam Kamal Khan'ı iki belgenin teatisine davet ediyorum. Mal ticareti anlaşmasının geliştirilmesine ilişkin ortak deklarasyon ve menşe belgelerinin onaylanmasının dijitalleştirilmesine ilişkin mutabakat zaptı. May I now invite Mr. Rana Tanveer Hussain, Minister for National Food Security and Research of Pakistan, and Mr. Ibrahim Yumakli, Minister of Agriculture and Forestry of Turkey, for exchange of two documents: agreement on cooperation in the field of water and agreement on cooperation in seed production. Şimdi Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı ve Pakistan Ulusal Gıda Güvenliği ve Araştırma Bakanı Rana Tanveer Hüseyin'e su alanında işbirliği anlaşmasını ve tohumculuk konusunda işbirliği anlaşmasını teat etmeye davet ediyorum. May I now invite Dr. Khalid Maqbool Siddiqui, Minister for Science and Technology of Pakistan, and Mr. Fateh Qajar, Minister of Industry and Technology of Turkey, to exchange two documents: MOU on establishment of legal metrology infrastructure and MOU between Scientific and Technological Research Council of Turkey and Technology and National Trade University of Pakistan for technical assistance and development of Pakistan-Turkey Textile Technology Center. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı ve Pakistan Bilim ve Teknoloji Bakanı Dr. Halid Makbul Siddiki'yi yasal metroloji altyapısının kurulmasına ilişkin mutabakat zaptını ve TÜBİTAK ile Pakistan Ulusal Tekstil Üniversitesi arasında teknik yardım ve Pakistan-Türkiye Tekstil Teknoloji Merkezi'nin geliştirilmesi için mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Mr. Mohammad Aurangzeb, Minister of Finance of Pakistan, and Mr. Umair Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of declaration on the MOU between Export Credit Bank of Turkey and Export-Import Bank of Pakistan. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat ve Pakistan Maliye Bakanı Muhammed Aurangzeb'i Türk Eksim Bank ile Pakistan Eksim Bank arasında imzalanan mutabakat zaptına dair beyan teati etmeye davet ediyorum. May I now invite Mr. Jam Kamal Khan, Minister of Commerce of Pakistan, and Mr. Fateh Qajar, Minister of Industry and Technology from Turkey, for exchange of MOU on cooperation in the field of industrial property. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır ve Pakistan Ticaret Bakanı Jam Kamal Khan'ı sanayi mülkiyet alanında işbirliğine dair mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum.
May I now invite Chaudhry Salik Hussain, Minister of Religious Affairs and Interfaith Harmony of Pakistan, and Professor Dr. Ali Arbash, President of the Religious Affairs of Turkey, for exchange of MOU on cooperation in the fields of religious services and religious education. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ve Pakistan Din İşleri ve Dinler Arası Uyum Bakanı Chaudhry Salik Hüseyin'e din hizmetleri ve din eğitimi alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Dr. Khalid Maqbool Siddiqui, Minister of Science and Technology of Pakistan, and Mr. Umar Bolat, Minister of Trade of Turkey, for exchange of MOU for cooperation in halal trade. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'ı ve Pakistan Bilim ve Teknoloji Bakanı Doktor Khalid Maqbool Siddiqui'yi helal ticaret alanında işbirliğine yönelik mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Muhammad Aurangzeb, Minister of Finance of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, for exchange of MOU in the field of technical cooperation between the Central Bank of Turkey and State Bank of Pakistan. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Maliye Bakanı Muhammed Aurangzeb'i Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Pakistan Devlet Bankası arasında işbirliğine dair mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Ataullah Tarar, Minister of Information and Broadcasting of Pakistan, and Mr. Fakhruddin Altun, Director of Communications of Turkey, for exchange of two documents, MOU on cooperation in the field of public relations and communications, and MOU on cooperation in the field of media and communications. İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun ve Pakistan Enformasyon ve Yayıncılık Bakanı Ataullah Tarar, halkla ilişkiler ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını ve medya ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati edeceklerdir. I now invite Mr. Rana Tanveer Hussain, Minister of National Food Security and Research of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, for exchange of MOU on technical cooperation in the field of health and pharmaceuticals. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Ulusal Gıda Güvenliği ve Araştırma Bakanı Rana Tanveer Hüseyin'i sağlık ve eczacılık alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I invite Rear Admiral Javed Iqbal, Director General NRDI Pakistan, and Dr. Mehmet Demirolu, Director General of Turkish Aerospace Industries, for exchange of MOU between the Turkish Aerospace Industries and Naval Research and Development Institute of Pakistan. Sayın Mehmet Demiroğlu ve Pakistan Denizcilik Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Genel Müdürü Koramiral Cavit İkbal'i, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ ile Pakistan Denizcilik Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü arasındaki mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I invite Khwaja Muhammad Asif, Minister of Defense of Pakistan, and Mr. Haluk Gorkun, Secretary of the Defense Industries of Turkey,
for exchange of MOU between the Secretariat of Defense Industries of Turkey and Ministry of Defense Production of Pakistan. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ü ve Pakistan Savunma Üretimi Bakanı Havaja Asıf'ı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Pakistan Savunma Üretimi Bakanlığı arasındaki mutabakat zaptını teati etmeye davet ediyorum. I now invite Mr. Ataullah Tarar, Minister of National Heritage and Culture Division of Pakistan, and Mr. Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey, to exchange two documents, Agreement on Cultural Cooperation and Agreement on Co-Production in Audiovisual Services. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı ve Pakistan Enformasyon ve Yayıncılık Bakanı Sayın Ataullah Tarar'ı Kültürel İşbirliği Anlaşması'nı ve Görsel İşitsel Hizmetler Ortak Yapım Anlaşması'nı teati etmeye davet ediyorum. In addition to the documents exchanged, two MOUs have also been signed at Pakistan-Turkey Business Forum. Bugün teati edilen metinlere ilaveten Türkiye-Pakistan İş Forumu'nda 2 mutabakat zaptı daha imzalanmıştır. Excellencies, with this we conclude the signing ceremony and exchange of documents ceremony. May I now invite His Excellency Mr. Shehbaz Sharif, the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, for his remarks. Ekselansları, böylece imza törenini sonuçlandırmış bulunuyoruz. Şimdi Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Muhammed Shahbaz Sharif'e konuşmalarını yapmalarını arz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. My dear brother, Your Excellency President Recep Tayyip Erdogan, distinguished members of Turkish delegation, esteemed members of Pakistani delegation, dear members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, and a very good afternoon. Once again, Mr. President, on behalf of the people of Pakistan, my government and myself, I would like to extend heartfelt welcome to Pakistan, to your second home, and it is wonderful to have you after a gap of 5 years. People of Pakistan are extremely happy today to see you along with your delegation visiting a brotherly country, a country which has unique bonds with the people of Turkey. And these relations, Your Excellency, were not carved out after Pakistan's independence, but it goes back centuries. And as I said earlier on, during the war of independence of Turkey, the Muslims of subcontinent contributed whatever they could for our Turkish brothers and sisters who are fighting this war of independence. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sorry. değerli Türkiye heyetinin üyeleri, Pakistan heyetinin değerli üyeleri ve tüm misafirlerimiz. Öncelikle bayanlar baylar hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Pakistan halkı adına, kendi adıma en içten dileklerimle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar hoş geldin dileklerimi iletmek istiyorum. Sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu öncelikle ifade etmeme izin verin efendim. 5 yıl aradan sonra Pakistan halkı bir kardeş ülke olan Türkiye'nin değerli Cumhurbaşkanını burada görmekten, bu resmi ziyarette görmekten büyük bir onur ve gurur duymaktadır. Türkiye ile Pakistan öyle iki ülke ki aralarında eşi benzeri olmayan bir ilişki vardır.
Bu iki ilişki sadece bu ikili ilişki Pakistan'ın bağımsızlığını kazanmasından sonra tesis edilmiş bir ilişki olmakla kalmadı. Tam da tersine yüzyıllar öncesine dayanan büyük bir dostluk ve büyük bir kardeşlik ilişkisi gelişmiş bulunmaktaydı. Ve Kurtuluş Savaşı esnasında, Türkiye'de Kurtuluş Savaşı esnasında alt kıtanın Müslümanları bağımsızlıkları için mücadele eden herkese, tüm halka desteklerini sunabilmek için ellerinden gelen her şeyi katkılarını sağlayarak yaptılar. But the way our brothers and sisters in Turkey reciprocated to our forefathers' humble contribution is beyond imagination. Turkey has stood by Pakistan through thick and thin. Earthquakes, floods. Yourself, my very dear brother, I vividly remember back in 2010 when the province of Punjab was hit by very severe floods. In a century, you were personally there with our very respected sister, Amine Tayyib Erdogan, and went from village to village, built houses for them, built schools, hospitals. This is the kind of unconditional generosity which, under your leadership, the government of Turkey and the people of Turkey contributed towards Pakistan at that time of distress and difficulty. Bizim atalarımız Kurtuluş Savaşı esnasında sizlere sağlamış oldukları alçak gönüllü katkılarının arkasından Türkiye'de Pakistan'ın her zor zamanında, her zor anında yanında olmaya devam etmişti Sayın Cumhurbaşkanım. Depremlerde, sellerde, doğal afetlerde her zaman Türkiye'yi yanımızda bulduk. Çok net hatırlıyorum, 2010 yılındaydı. Pencap eyaleti neredeyse sellerle tamamen yok olmuş vaziyetteydi ve sizler o zaman kendi vizyonunuzla, kendi desteklerinizle bizim yanımızda olduğunuzu hep hissettirmiştiniz. Sevgili saygıdeğer eşiniz First Lady Emine Erdoğan da o zaman Pencap eyaletini bizzat ziyaret etmiş, köy köy gezerek burada okulların yeniden inşa edilmesine, evlerin yeniden inşa edilmesine büyük bir cömertlikle katkı sağlamıştır. Bu hiç şüphesiz ki şartsız ve koşulsuz bir cömertlikti ve bunu her zaman sizin liderliğinizde hissetmiş olduk. Your Excellency, I am reminded at this moment of the timeless words of Maulana Jalaluddin Rumi, "In compassion and grace, be like the sun. In generosity and helping others, be like a river." Ve tam da bu zamanda sizinle tekrar bir araya gelmişken ve bu felaketlerden bahsetmişken özellikle Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok bilinen bir dörtlüğünü hatırlamak istiyorum sizlerle birlikte. Şefkatte güneş gibi ol, cömertlikte nehir gibi ol. The spirit of compassion and generosity has been the guiding principle of the enduring partnership between Pakistan and Turkey. And I have no doubt in my mind that this brotherhood, this fraternal relation will get stronger by the time, and your visit to Pakistan today has given a new level to our brotherly relations. Sayın Cumhurbaşkanım, şefkat ve cömertlikten bahsetmişken ortaklığımızın en temel yapı taşlarını oluşturan bu unsurların her daim geçerliliğini koruyacağına olan inancım tam. Çünkü Türkiye ile Pakistan arasındaki dostluk hakikaten de her zaman güçlenmeye devam etmiş ve her zaman da güçlenmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bugün geldiğimiz şartlar itibariyle ikili ilişkilerimizin de yepyeni bir safhaya doğru evriliyor olmasını görmek de bu şiar doğrultusunda bizleri çok mutlu ediyor. My dear brother, you are a very important and highly respected leader of the Islamic world. Not only you have, through your vision and dynamic leadership, transformed Turkey, which is now, alhamdulillah, one of the most going countries around the globe under your stewardship, but you have also led from the front, speaking for the problems and speaking for the rights of
oppressed people, be it the people of Gaza, Palestine, or Kashmir. And when you speak, not only millions of people in the Islamic world hear you very attentively, but the globe hears you when you speak. Sevgili kardeşim, çok önemli bir lider olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Sizin vizyonunuz, sizin açıklığınız ve dürüstlüğünüz Türkiye'yi tam anlamıyla geçtiğimiz yıllar içerisinde dönüştürdü. Ve Türkiye halihazırda dünya çapında en hızlı büyüyen, en fazla büyüyen ülkelerin başında gelmekte. Siz her anlamda liderlik yaptınız ülkenizin dönüşümüne ama aynı zamanda her fırsatta elinize geçen her koşulda Müslüman halkların özellikle mazlumların hakkını savunmaya devam ettiniz. Bu Filistin halkı olsun, Gazze'ler olsun ya da Keşmir'in halkı olsun. Her zaman sizin söylediklerinizi Müslüman dünyası çok yakından, çok büyük bir dikkatle dinledi. Ama aynı zamanda siz mazlumların hakkını savunurken sesinizi yükselttiğinizde bütün dünya sizi net bir biçimde duyabildi. Your Excellency, Turkey has always stood by the just cause of the people of occupied Jammu and Kashmir, and you have always maintained your stance loud and clear. And similarly, Pakistan fully supports the cause of northern Cyprus and fully stands by Turkey on this cause in an unwavering fashion. Sayın Cumhurbaşkanım, sizler her zaman özellikle işgal altındaki Cemmu Keşmir bölgesinde halkın yaşayanlarına dikkat çektiniz ve bu konuda duruşunuzu çok net bir biçimde ortaya koydunuz. O halkın yanında oldunuz. Bizler de benzer bir şekilde Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs pozisyonuyla ilgili çok net bir duruş sergiledik ve her zaman da Türkiye'nin yanında olmaya devam ettik. Thank you very much for your heartfelt appreciation for the sacrifices the people of Pakistan and the armed forces of Pakistan have given to defeat terrorism. And this menace of terrorism is a common factor for Pakistan and Turkey. And together we will fight this menace and we will not rest until we defeat this for all times to come. Afghanistan is a neighboring country, and we expect that Afghanistan will cooperate in fighting terrorism and not spreading terrorism. And in that, we are together. Your Excellency, today we discussed a range of issues from trade, investment, strategic cooperation, defense cooperation, and inshallah, these agreements and MOUs which have been signed today, including announcement of special economic zone to be built by Turkish firms for industrial production, are all going to be materialized, inshallah, through our joint cooperation. And I want to assure you, my very dear brother, President Tayyip Erdogan, that I will work very closely with you, and our teams will work closely to convert these MOUs and agreements into action. Thank you very much for your visit. We are extremely grateful for your time and commitment to the people of Pakistan. And long live Turkey-Pakistan friendship and brotherhood. Long live Turkey and Pakistan's commitment towards progress and prosperity. We are Kardesh. Teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanım, Pakistan'ın ve Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin halkıyla beraber vermiş olduğu haklı mücadeleye her fırsatta destek olduğunuz için sizleri en kalbi duygularımla takdir ettiğimi ve sözlerinize müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Halkımız teröre karşı ve silahlı kuvvetlerimiz teröre karşı ciddi bir mücadele verirken Pakistan ve Türkiye'nin ortak düşmanı olan terörizmi bertaraf etmek için ciddi biçimde kayıplar yaşarken bu noktada her zaman sizlerin desteğini yanımızda hissettik ve hissetmeye devam edeceğimizi de biliyoruz. Afganistan kaynaklı olan bazı
terör saldırılarıyla mücadele ederken bizler Afganistan'ın bu mücadeleye katkı sağlamasını istiyoruz. Terörizmin Afganistan'dan yayılmasını istemiyoruz. Dolayısıyla burada sizlerin de bu noktadaki desteğinize her zaman müteşekkir olduğumuzu hatırlattıktan sonra bugünkü gündemimizle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ticaret, yatırım, stratejik işbirliği, savunma, tarım ve iletişim gibi çok çeşitli konularda bugün onlarca mütabakat zaptı ve özel anlaşmalar imzaladık. Bununla beraber özel ekonomik bölgenin kurulması hem Türk hem Pakistan iş dünyasına yatırım konusunda böyle bir fırsat sunulabilmesi, imalat sanayi noktasında bütün kapasitemizin kullanılabilmesine imkan verecek olan bu girişimlerin yapılması bizleri çok mutlu ediyor. Ortak işbirliğimizin bu ve benzeri girişimlerle büyüyor olmasından dolayı büyük bir kıvanç duyuyorum. Umarım bu noktadaki kararlılığımız devam eder. Sizi temin ederim ki ben bugün talimatlarımızı verdiğimiz bütün ekiplerimizle çok yakından çalışmaya devam edeceğim. Bu ekiplerin aldığı kararlar da ve ortaya çıkarmış oldukları projelerin de eylemlere dönüşmesini bizzat müşahede ediyor olacağım. Efendim bugün özellikle burada olduğunuz için sizlere müteşekkirim. Sözlerimi sonlandırmadan önce zamanınız ve bize ayırdığınız bu ziyaretiniz için müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Pakistan ve Türkiye dostluğu sonsuza kadar yaşasın. Kalkınma ve refah için üzerinde mutabık kaldığımız bütün bu taahhütlerimiz çok yaşasın. Ziyaretiniz için teşekkürler. May I now invite His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, for his kind remarks. Şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını yapmalarını arz ederim. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İkinci evimiz olarak gördüğümüz Pakistan'ı ziyaret etmekten bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ve Pakistan kadim ve sarsılmaz kardeşlik hukukuyla birbirine bağlı iki büyük ülkedir. His Excellency, Mr. Prime Minister, my esteemed brother, honorable members of the delegations, respected members of the press, I would like to salute you all with my most heartfelt emotions and respectful regards. I'm delighted to visit Pakistan, which we regard as our second home. Turkey and Pakistan are two great countries bound by an ancient and unshakable brotherhood. Bu topraklarda yaşayan Müslümanların Çanakkale ve İstiklal Harbimize verdiği destek, Pakistan'ın kurucuları Kaid-i Azam Muhammed Ali Cinnah ve Allame Muhammed İkbal'in Cumhuriyetimizden ilham almaları müstesna ilişkilerimizin en çarpıcı örnekleridir. The support given by the Muslims living in this land during our Gallipoli and War of Independence, the founders of Pakistan, Quaid-e Azam, Muhammad Ali Jinnah, and Allama Muhammad Iqbal, drew inspiration from our republic and the exceptional relations that we sustained between our peoples. Sayın Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'nin büyük dedesi Han Bahadır Hasan Ali Efendi, Peşaverli Abdurrahman Bey, Muhammed Ali ve kardeşi Mevlana Şevket Ali, bugün de rahmetle yad ettiğimiz ortak kahramanlarımızdır. The relations sustained between our peoples are striking examples of our enduring bond. I would like to mention the great-grandfather of President Asif Ali Zardari, Khan Bahadur Hasan Ali Effendi, Peshawari Abdurrahman Bey, and Muhammad Ali, and his brother Mevlana Şevket Ali are our common heroes whom we continue to honor with gratitude. Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal'in Çanakkale zaferine dair mısraları hepimizin hafızalarındadır. The verses by Pakistan's national poet Muhammad Iqbal regarding the Gallipoli victory are etched in our memories. Bu eşsiz, tarihi ve beşeri bağlarımızın ışığında 2000